Nyob zoo na, hnub no yog hnub 16 lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 na. Ces hnub no peb kuj tuaj me ntsis kam nyob rau nram hiav txwv no thiab tuaj saib ntug hiav txwv no thiab ces kuv yuav coj nej sawv daws mus saib hiav txwv me ntsis na, saib dej xwb na, ua si xwb na. Ntawm no yog hiav txwv nyob rau ntawm Biam Kawm Los nyob rau sab Nyab Laj teb ntawm Kawm Los ntug hiav txwv na. Hnub no peb sawv daws tuaj ua ntsis kam nyob rau ntawm no ces coj nej tuaj saib dej hiav txwv na. Dej hiav txwv ib txwv puag thaum cov los phaj tias puag tom ntuj kawg tom hiav txwv no ces nws zoo li no xwb na. Cov thaum ub tseem me me aiv cov laus hais tias puag tom ntuj kawg, puag tim ntuj kawg thiab tim hiav txwv no mas xav tias nws nyob deb heev no, tab sis mas nyob qhov li no xwb na. Kuv lam thaij thaij no rau nej sawv daws saib cov niam cov txiv cov me tub me nyuam nyob rau zaj toj siab es lawv tsis tau txoj kev mus kawm deb, tsis pom ntuj tsis pom hiav txwv zoo li cas na. Thiab ib co phooj ywg nyob rau sab lub teb chaws Nplog tag nrho muaj 11 lub teb chaws nyob rau hauv cov teb chaws ua kwv tij 11 lub teb chaws ces lub av teb chaws Nplog nyob hauv nruab nrab av hauv 11 lub teb chaws nws tsis muaj npiam tsis muaj hiav txwv na. Ho dua li ces cov teb chaws ces nws kuj muaj thiab. Ces ib txhia kuj tsis tau pom tias hiav txwv zoo li cas no thiab os. Ho nyob rau lwm lwm lub teb chaws nws puav leej muaj hiav txwv na, puav leej muaj chaw mus saib dej ua si lub caij ntuj sov. Tiam sis lub sij hawm no peb tuaj ces lub caij ntuj no ces tsis muaj neeg li na tej no na. Tsis no ces no no ces tsis muaj neeg li ua tuaj si na. Dej dawb vog no nej pom no ces yog cov qwj dej tshoob los, dej ntas tom no tuaj na. Tuaj txog nram hiav txwv no mas ntsia mas qhov muag pom kev tsis deb li na, kawg qhov nyob ntawd na, huab dub nciab lawm ces pom kawg li ntawd na, tid ces tsis paub tias muaj dab tsi nyob tid li na, ploj ntais zoo nkaus ntsia saum ntuj na. Sab tim no yog ib lub khaib thab ham, nws tshwm ib lub roob rau puag tid na, ces nws ua ib lub khaib thab ham rau tid, rau cov thab ham nyob tid na. Sab tom no kuj muaj ib co tuaj da dej ua si, tsis no tav su ces nws kuj sov tsawv thiab. Sov tsawv ces muaj ib co phooj ywg kuj tuaj da dej ua si. Rau ntawm no ib co tuaj ua kam thiab ces peb tuaj nyob pem lub tsev siab siab nej pom no. Peb tuaj nyob peb plaub hnub thiab xwb na, ces peb yuav rov qab mus tsev thiab. Cov tom no ces lawv yog cov tub uas nrog peb ua ke tuaj ces lawv kuj tuaj da dej ua si cov no thiab. Tsis no hnub no kuj tshav ntuj sov los dig thiab na. Ces txiv ces no xwb na. Nruab hnub ces nws kuj dej kuj puv tuaj puag pem lawm thiab na, tuaj rau puag pem no lawm thiab na, pem cov xu dej daj daj no thiab na. Tab sis tsaus ntuj zus no ces nws nqis rau puag nrad no, ib tsam tsaus ntuj ces nws ho ploj puag nram ub nrad thiab no na. Sab tim qhov pom dub dub tim no ces muaj ib lub pob tsuas siab siab nyob rau tid, lawv kuj ua ib tug choj, Nyab Laj kuj ua ib tug choj me me ais tuaj tom plawv dej tod dua ntais puag tim plawv hiav txwv puag tid na. Tab deb dhau lawm thiab me me ntsia tsis tshua pom lawm. Lam thaij qhov video no rau cov me nyuam yaus saib xwb na. Cov laus mas pom pom lawm thiab tab cov me nyuam yaus thiab cov neeg nyob toj siab ua liaj ua teb pem roob kaum hav tsis tau mus ncig teb chaws ces ib txhia kuj tsis tau pom hais tias zoo li cas thiab ne hiav txwv no. Peb cov pom pom los mas peb kuj tsis xav saib thiab na. Tab sis cov tsis tau pom dua ces kuj tsis paub tias hiav txwv zoo li cas no ne. Tsis paub dej loj dej ntau npaum li cas ne, ntas ntas puag tod tuaj na. Zoo coj tej me tub me nyuam tej poj niam me nyuam tuaj da dej ua si ncig taug cov xub zeb no na. Tseem ceeb cov me nyuam Hmoob nyiam nyiam cov me qwj dawb na. Mas tuaj khaws cov qwj no zoo nkauj no, cov qwj no muaj ib txhia tseem qw ciaj na. Ntau heev, ib txheej ib txheej ib txheej no tod, lub zoo cas kuj muaj li na. Ces lub zoo nkauj li no kuj muaj thiab. Ntau heev. Tsis paub kawg li, hiav txwv ces no ntawd pab tom ub xwb na. Ob xyoo nram ntej ub ces Nyab Laj kuj ua tsev tuaj txog ntua ntawm cov theem ntaiv ntawm no thoob plaws no rau puag tid na, raws tag nrho lub ntuj hiav txwv no rau tid tab. Xyoo no ces cov nom tswv lawv tsis pub ua lawm na, lawv tsis pub cov neeg nyob ze ntawm no ces lawv muab tshem tag, cov vaj tse no tshem tas rau tod tsis muaj neeg nyob li na. Yog tab tom muab dab daum khawb raws tus ntug hiav txwv no, li tej niag phaj av no lawv muab khawb tas ces lawv yuav ua ib txoj kev raws tus ntug hiav txwv no rau cov neeg tau mus taug ua si xwb na. Ua kom huv kom zoo nkauj kho, kom zoo nkauj ua chaw saib teb chaws, chaw du lịch rau cov neeg taug mus los saib na. Deb heev, puag tid ces kuj muaj pob tsuas tim ntug tid thiab. Muaj ib co taug, ib co phuaj los yog tias taug no, Nyab Laj hu tias cov taug, peb Hmoob mas hu tias cov phuaj no yom, cov nkoj no kuj yog, tiam sis kuj tsis yog nkoj thiab, kuj cov phuaj thiab los yog, phuaj los muaj, nkoj los muaj na yom. Nyab Laj hu cov taug no los ib txhia niag thoob, txhia niag cov niag ncau hiab kuj muaj, hlau kuj muaj, ib co nyas kuj muaj, ub, tom plawv dej. Tim lub khaib thaj ham no tab tsaus ntuj ces lawv kuj tawm teeb txig dawb paug puag tim ces ntshe kuj pom thiab na. No xwb, dej ntas tuaj zoo saib kawg nkaus, zoo nkauj kawg. Lub caij ntuj no no mas dej ntsuab ntsuab, dej ntshiab ntshiab zoo li no, tiam sis lub caij ntuj sov, lub 4 hlis 5 hlis 6 hli 7 hli ntawd mas dej daj rhuv xwb na. Tim ntawd daj rhuv nws tsis ntsuab zoo li no, tsis ntshiab ntshiab li no lawm. Tib no yog nws kuj ntshiab ntshiab zoo li no, nws kuj ntas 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 tuaj zoo li no. Nyob rau ntawm kawm los ntawm npiam ntawm hiav txwv teb chaws Nyab Laj no mas ua ntej 10 lub xyoo tom ntej no ces peb kuj tuaj kawm ntawv nyob ze ze pem toj no xwb na, ces peb kuj ib si tuaj ncig si da dej tej no tas mam li thiab xwb, tab sis tau muaj 11 12 lub xyoo no ces tsis tuaj li thiab na. Ntev ntev hnub no lawv hu peb rov qab tuaj kawm Meskas lawm thiaj li rov qab tuaj txog tej no thiab xwb na. Nyob pem vaj pem tsev ces khwv khwv ces tsis khoom tuaj saib teb chaws li na. Tau 11 12 lub xyoo no tsis tau tuaj li lawm. Yav thaum ub tuaj kawm ntawv mas niaj hnub tuaj si xwb na, coj hluas nkauj tuaj ncig tej no da dej, saib teb chaws tej no mas tsis xav mus tsev li na. Tej no ces xub zeb nkaus, xub zeb daj rhuv xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv lam thaij zaj video no rau cov nyob hauv vaj hauv tsev tsis tau mus pom saib xwb na. Cov txiv neej mas ib txhia lawv neeg kuj pom pom lawm thiab, lawv dog dig ntsuav na, pom ntau lawm kuj tsis xav saib na. Tab sis cov niam yau mas nyiam nyiam li os. Niam yau mas tsuas hnov hais tias tom dej ntas tom hiav txwv no mas lawv tsis paub tias nyob deb npaum cas thiab haib npaum cas los sis tsis haib lawv tsis paub li na, lawv tsis tau pom na. Tsis tau pom tias nws zoo no, nws zoo nkauj kawg os. Cov niaj hnub tuaj saib mas tsis npaum cas tab cov me nyuam yaus tsis tau pom mas lawv cia siab kawg thiab na. Zoo ua si tshaj plaws na. Deb li deb xwb, tsis muaj qhov kawg li. Ntsis no tav su ces peb nim qhov no su tas tshav me ntsis kub ci tsawv na, peb lam saib. Cov phiab dej nyob nyob no tej lub tseem ciaj ciaj na. Tej lub niag kab qwj kab phiab dej tseem nyob nyob hauv tseem khiav khiav. Ib txhia kuj yog tshuav daim phaub qhuav thiab, ib txhia tseem ciaj. Lawv kuj ua cov ncej diam ncej fais fab ib tug ib tug ib tug no pem tom plawv, hiav txwv rau puag tim lub roob tid na, ua mus rau thab ham kom thab ham thiaj muaj teeb taws nyob tid na. Lawv keej kawg nkaus thiab, dej tob tob xyov npaum cas lawv kuj ua tau cov ncej los ntais sab ntuj huv na. Ho sab tom no ces ntuj puab loj tais qhov muag no tsis paub tias xyov deb npaum cas li na. Tiam sis tuaj txog ntawm hiav txwv no ntsia mas zoo nkaus qhov muag pom kev tsis deb li os. Zoo nkaus ntsia ploj ploj ntawd xwb os, tab sis los tom kawg tod nws yeej deb npaum cas li thiab os. Qij ntau tiag tiag. Tej no ces qij los qij xwb na. Zoo nkauj tiag tiag txaij zeeg. Cov muaj me nyuam yaus zoo yuav mas zoo khaws rau me nyuam yaus ua si tshaj plaws na. Tej lub zoo nkauj kawg nkaus tej lub no na. Tej lub qij ntev ntev na, ntau pawg lug xwb. Ib txheej ib txheej rau tod xwb. Cov w pob kws xwb. Tej tsev no ces lawv tsis pub nyob los tsis pub nyob ces lawv muab rhuav tag li no lawm. Tsis muaj neeg nyob li no lawm, nyob deb zog puag pem xwb na. Tej no ces lawv yuav tseg ua chaw ua si xwb, lawv tseem niaj hnub kho no yuav ua chaw ua si na. Ua cov neeg mus los ua si xwb na. Cov siab me tuaj ntawm hiav txwv no dej ntas tuaj kuj ntshai thiab os, kuj poob plig thiab os, ntas tuaj kuj muaj ceem kawg thiab os. Zoo nkauj kawg na, tej lub qwj no zoo nkauj kawg. Pab yawg tom no ces mus da dej puag tom ub tod xwb na. Hnub no kuj tshav ntuj kub kawg kuj zoo da dej thiab, pab yawg mus da dej puag tod na. Mus deb kawg nkaus dej nyuam qhuav txij ntawd xwb na. Nej ntsia, pab neeg khub tom no ces lawv tseem mus da dej puag tod, deb kawg nkaus dej nyuam qhuav txij duav xwb na. Zoo nkauj kawg, hnub no ntuj tshav, kaj nrig zoo si kawg nkaus li thiab. Deb li deb. Peb saib ib ncig no ces yuav mus tsev na, yuav rov qab mus pem chaw so lawm, ib ntsis yuav mus ua hauj lwm thiab ces peb saib li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na, peb rov qab tuaj saib hiav txwv dua na. No rau tim nram Vias na. Tus nyob nram Vias Dawb ntsev. Seb puas txhua muab cov no kiag lawm ntawd.